זאלט מען די גמרא דף מ ט עמוד א', פאר שורות פון אויבן, תנא רבה בר בר חנה קמיה דרב, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנן זכרי' עליו השלום, מאן דחודש ליכא sponsor רבי ציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע איז היינט געווען די יארצייט, רבי שמואל צבי בן רבי יוסף עליו השלום, די אייבערשטער זאל בזכות התורה זאל מגין זיין פאר אים און פאר די גאנצע משפחה, זיין א גוטע בעטער פאר אונז אלע. so די ברייתא גייט דא ברענגען, גייט ברענגען א ברייתא, רבה בר בר חנה האט געברענגט א ברייתא אין פאר רב, אז שעכטן די כבשי העצרת, די קרבנות פון שביעות, אן א מחשבה שלא לשמה, וואס וועט זיין די דין? ווייל לאמיר נאכאמאל דערמאנען די שייכות צווישן די דינים, לאמיר זען, לאמיר זען, לאמיר זען, לאמיר זען, לאמיר זען, שלא לשמה, אן די ריכטיגע מחשבה. מיט א מחשבה שלא לשמה. לאמיר זען, לאמיר, קען נישט אויסזען די גאנצע גמרא פאר דעם. so לאמיר דערמאנען די שייכות צווישן די דינים צו די זמני פורים. די כבשי העצרת זענען obviously פון שביעות. פורים איז אויך א שייכות מיט כבשי מיט שביעות ווייל קבלת התורה און דא איז געווען הדר קבלוה, מען האט נאכאמאל מקבל געווען. די קדושת לוי אין די פערדע קדושה פון פורים שרייבט, די עיקר שמחה איז וואס מען איז מקבל די פון די תורה, similar צו וואס די גמרא זאגט אין שביעות אז הכל מודים בעצרת דבעינן נמי לכם. רש י זאגט דארט אין פסחים דף סח עמוד ב', פארוואס דארף מען עסן און טרינקען אין שביעות? צו ווייזן, quoting, שנוח ומקובל להם לישראל, די אידן זענען צופרידן אז זיי האבן באקומען יום זה שניתנה תורה בו, די טאג וואס מען האט באקומען די תורה. די זעלבע זאך אין פורים איז דא א חיוב צו עסן און טרינקען, שרייבט לשונו הקדוש, וכל כזית וכזית שאוכל, יעדע כזית וואס ער עסט אין פורים, יכוון ששמח בעול תורה, אז ער פרייט זיך מיט די עול פון די תורה און מצוות, וגם ישמח ויעלוז, ער זאל זיך פרייען שטארק ויכוון באכילה ושתיה, שכל אומות העולם יעשו עמנו טובות, די גוים זאלן אונז טון טובות, און אלע רעות יתהפכו לטוב, עד כאן לשונו הקדוש. אויב אזוי, לאמיר לערנען אביסל מעניינא דיומא. תנא רבה בר בר חנה קמיה דרב, כבשי העצרת, די שעפעלעך וואס פון שביעות, ששחטן לשם אילים, די כבש איז ביז א יאר, די אילים איז פון א יאר ביז צוויי יאר, so ער האט געמיינט אז זיי זענען צוויי אילים עלטערע, אנדערש ווי די כבשים וואס זענען נאר א יאר אלט וואס מען really ברענגט מען די כבשים פאר די עולה, איז הלכה כשר'ן ס'איז כשר, ולא עלו לבעלים לשם חובה, ער האט גע'שחט'ן א שלמים די כבשי העצרת לשם עולה מ ט עמוד א', זאל מען זיך אפשטעלן פאר א רגע און welcome ען אונזער טייערע חבר רב ליפא, צוריק געקומען נאך א לאנגע צייט, על כל פנים, ער האט גע'שחט'ן די שלמים די כבשי העצרת לשם עולה, און די שלמים האט מען גע'שחט'ן שלא לשמם, איז כשר, אבער ולא עלו לבעלים לשם חובה, ווער איז דא די בעל הבית? די ציבור, אויב אזוי גייען די ציבור דארפן ברענגען א נייע set פון קרבנות. אמר ליה רב, האט רב געזאגט צו רבה בר בר חנה, עלו ועלו, נע, ביסט נישט גערעכט, מען האט זיכער יוצא געווען, they checked the boxes, מען האט יוצא געווען מיט דעם די קרבנות, מען דארף נישט ברענגען קיין צווייטע set. אמר רב חסדא, מסתברא מילתא דרב, ס'איז מסתבר די ווערט אזוי ווי רב האט געזאגט אז מען האט יוצא געווען, דקסבר, but this is only in other words restricted, דקסבר אילים משחטן לשם כבשים, ער האט געמיינט אז זיי זענען אילים, אבער ער האט עס געשחט'ן לשם כבשים, in other words ער איז געווען א אויבערחכם, ער האט געמיינט really זיי זענען גרעסערע בהמות פון 2 יאר אלט, אבער ער האט אינזין געהאט לשם כבשים, פאר די כבשי העצרת וואס זענען שלמים, באמת זענען זיי טאקע געווען כבשים, פאר דעם בדיעבד האט מען יוצא געווען ידי חובתם. ווען ער האט געמיינט אז עס איז אילים, האט זי אויך געוואלט שעכטן פאר כבשי העצרת? ער האט געמיינט ס'איז אילים און ער האט נאך אלץ געוואלט שעכטן פאר כבשים. די גמרא איז מסביר, שהרי כבשים לשם כבשים נשחטו, למעשה די כבשי העצרת האט מען געשחט'ן איז די כוונה געווען לשם כבשי העצרת און נישטא קיין שלא לשמה at all, even though deep down האט ער געמיינט אז ס'איז אילים, דאס שטערט מיך נישט. אבל קסבר אילים, ער האט געמיינט אז די כבשים זענען אילים, ושחטן לשם אילים, ער האט אינזין געהאט די נישט ריכטיגע קרבנות, ער האט אינזין געהאט לשם די עולה, קומט אויס דא א מחשבה שלא לשמה, ס'איז שלמים לשם עולה, לא גייט ער נישט יוצא זיין, פארוואס ווייל עקירה בטעות הויא עקירה, even though די מחשבה פון עקירת הקרבן פון שלמים צו א עולה איז געווען א טעות, ווייל ווען ער וואלט געוואוסט אז ס'איז כבשים וואלט עס נישט געשעכט לשם אילים נאר וואלט עס געשאכטן לשם כבשים פון שביעית, מיט דעם אלעם דער טעות איז considered א עקירה און ס'העלפט אזוי ווי דער דין פון א מחשבה שלא לשמה אז מ'האט נישט יוצא געווען די חוב. אויב אזוי קומט אויס אז דברי רב זענען נישט קיין סתירה צו די ברייתא. די ברייתא רעדט זיך ווען ער האט געשחט'ן כבשים לשם אילים, רב רעדט זיך ער האט געשחט'ן כבשים לשם כבשים נאר האט געמיינט אז זיי זענען אילים. ורבה אמר, רבה זאגט עקירה בטעות לא הויא עקירה, any time there is a mistake it's not counted. און אז אפילו אויב ער האט געשחט'ן די כבשים לשם אילים האט די קרבן עולה געווען לציבור לשם חובה, פארוואס היות די מחשבה איז געווען בטעות, ער האט געמיינט זענען אילים, ווען ער וואלט געוואוסט ס'איז כבשים וואלט עס נישט געשחט'ן לשם אילים נאר לשם כבשי העצרת, א מחשבה שלא לשמה בטעות גייט נישט פסל'ן די קרבן, ולשיטתיה, לויט רבה. אויב האט די בעל הבית געברענגט א בהמה פאר א חטאת, און די כהן for whatever reason האט זיך טועה געווען און געמיינט אז ס'איז א שלמים, און ער האט עס גע'שחט'ן לשם שלמים, לויט רבה וועט עס זיין א כשר'ע חטאת, ווייל וואס די כהן טראכט מחמת טעות איז not considered a mistake, it's not considered like he did any damage. אמר רבה, ומותבינן אשמעתין, אונז פרעגן אויף אונזערע מהלך הלימוד, וואס אונז האבן געזאגט אז רב האט געלערנט אז עקירה בטעות איז נישט קיין עקירה, from the following משנה אין מסכת גיטין. שטייט דארטן אזוי, הכהנים שפיגלו במקדש, זיי האבן געטראכט ביי איינע פון די עבודות א מחשבת פיגול אז מען גייט עס עסן לאחר זמנו, די קרבן ווערט פסול מיט דעם, איז די הלכה אזוי, חוץ דעם וואס ס'ווערט פסול, ער האט דאך קאלע געמאכט זיין חבר, ער האט געמאכט damage פאר זיין חבר, איז די הלכה מזידין, אויב איז ער געווען א מזיד מיט די מחשבות, חייבים דארף ער באצאלן די damage וואס ער האט גורם געווען און יענער דארף יעצט ברענגען א נייע קרבן. הא שוגגין, אויב איז די מחשבה געווען בשוגג, פטורין גייט מען זיין פטור. ותנא עלה, אונז האבן געלערנט אין די ברייתא אויף די משנה, פיגולן פיגול, even though זיי זענען געווען שוגג, די קרבן ווערט פסול און ס'ווערט פיגול, אבער ער דארף נישט באצאלן אויף דעם. דהא לכאורה היכי דמי, וויאזוי רעדט זיך דאס? וויאזוי איז שייך א פאל ער זאל טראכטן א מחשבת פיגול אויף א קרבן ס'זאל זיין בשוגג? אילימא דידע דחטאת היא אויב ער געוואוסט ס'איז א חטאת, וקא מחשב בה לשם שלמים, און ער האט געטראכט אינזין צו האבן לשם שלמים, so מ'רעדט וועגן א קרבן וואס איז א קרבן חטאת, א חטאת קען מען נאר עסן פאר איין טאג און איין נאכט, ער טראכט אז ס'איז א שלמים, ממילא גייט מען עס קענען עסן פאר 2 טעג און א נאכט, so דאס איז א מחשבה חוץ לזמנו, right? ווייל טאמער ס'איז א חטאת קען מען עס נישט עסן פאר 2 טעג, ס'איז מפגל די קרבן. פרעגט די גמרא, האי שוגגין מזידין הוי, ס'איז גארנישט קיין שוגג, איז א regular מזיד, ער ווייסט דער קרבן איז א קרבן חטאת און ער טראכט ער גייט עס עסן אזוי ווי די timeline פון א שלמים, פארוואס איז ער off the hook, פארוואס איז ער נישט responsible צו באצאלן? אלא לאו נאר וואס דען דקסבר שלמים היא, ער מיינט באמת ס'איז א שלמים, וקא מחשב בה לשם שלמים, און האט אינזין טאקע ס'זאל טאקע זיין פאר א שלמים, אבער באמת איז געווען א חטאת, so קומט אויס ער איז געווען א שוגג מיט דעם, וקתני אונז האבן אבער געלערנט פיגולן פיגול אז ס'איז א גוטע פיגול, אלמא זעהן מיר פון דעם אז עקירה בטעות הויא עקירה, און פריער האט מען געזאגט אז עקירה בטעות איז נישט קיין עקירה. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט לעולם דידע דחטאת היא, really רעדט זיך אז ער געוויסט ס'איז א קרבן חטאת, וקא מחשב בה לשם שלמים, מען האט אינזין לשם שלמים, ובאומר מותר, ער מיינט אז ס'איז okay פאר די כהן, ער רעדט זיך איין ער האט אזויפיל power, ער מעג מאכן א decision און change ן, איי ס'איז יענעמ'ס קרבן, too bad, אזוי האט ער געמיינט, ער האט נישט גוט אויסגעהערט יענע שיעור, טראכט ער אז א שוגג לגבי תשלומין און מיט דעם אלעם איז די קרבן פסול, אבער עקירה בטעות לא שמה עקירה, so ער האט שוגג געווען אין די הלכה נישט אין די מציאות, ער האט געמיינט אז ס'איז מותר צו change ן פון א חטאת צו א שלמים, אבער אויב ער האט געמאכט א mistake אין די מציאות, ער האט געטראכט אז באמת ס'איז א שלמים, גייט עס נישט זיין considered פאר עקירה, ס'גייט בלייבן א כשר'ע קרבן חטאת, און די בעל הבית וועט יוצא זיין מיט דעם as well. מתיב רבי זירא, האט רבי זירא געפרעגט א קשיא פון א ברייתא. זיי האבן געלערנט, רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, כל המנחות שנקמצו שלא לשמן, אלע מנחות, מנחות נאכאמאל זענען קרבנות פון מעהל, וואס מען האט אינזין געהאט שלא לשמן, כשרות זענען כשר, ועלו לבעלים לשם חובה, די בעל הבית האט יוצא געווען, אנדערש ווי זבחים וואס אויב מען האט עס מקריב געווען שלא לשמן האט מען נישט יוצא געווען לשם חובה, פארוואס? מפני שאין המנחות דומות לזבחים, א מנחה איז נישט similar צו א זבחים, לאמיר טראכטן, שהקומץ מחבת לשם מרחשת, איינער וואס האט אינזין ביי א מנחת מחבת לשם א מנחת מרחשת, מעשהו מוכיחין עליה שהיא מחבת, זיין action איז proof אז ס'איז א מחבת נישט קיין מרחשת, פארוואס? ווייל א מחבת איז געווען אין א זייער shallow pan, אז ס'איז אין א shallow pan, א fry א בעקעלע, יא, automatically איז עס סאך מער crispy, ס'איז געווען סאך ווייניגער oil איז עס גוט גוט געבאקן, א מרחשת איז אזוי ווי א cake, ס'איז הויך, ס'איז טיף מיט אסאך oil, אויב אזוי איז עס זייער זייער soft, so זיין action איז proof אז ער האט נישט אינזין געהאט לשם וואס ער זאגט ער האט אינזין. אזא מחשבה לשם מנחה וואס איז געמאכט געווארן אינגאנצן אויף א אנדערע אופן, די מחשבה קען נישט פסל'ן די קרבן. אזוי אויך טאמער ס'איז געווען חרבה, חרבה איז א קרבן מנחה וואס האט נישט קיין שום oil, למשל ביי א סוטה, די פסוק זאגט לא ישם עליה שמן, נאך א פסוק שטייט לא יצק עליו שמן, די zero oil ביי די קרבן פון א סוטה, און ער האט אינזין געהאט לשם בלילה, פאר א real heavy געווייקטע אין oil מנחה. איז מעשהו מוכיחין עליה שהיא חרבה אז ס'איז א טרוקענע נישט קיין נאסע, ממילא קען נישט זיין מחשבה פסל'ן די קרבן, און די זעלבע זאך ביי אנדערע קרבנות פון א מנחה, די action וואס ער טוט איז proof, ס'גייט מיך נישט אן וואס די מחשבה ער האט געהאט מיט דעם. אבל בזבחים אינו כן, ווען מ'רעדט וועגן א בהמה איז זייער אנדערש, פארוואס שחיטה אחת לכולן, דאס איז same type of שחיטה ביי יעדע בהמה, קבלה אחת לכולן, ס'איז די זעלבע וועג וויאזוי מ'איז מקבל די בלוט ביי אלע בהמות, זריקה אחת לכולן, און היות ס'נישטא קיין חילוק צווישן די בהמות וואס מ'שעכט, קען זיין מחשבה יא קאליע מאכן אז די בעל הבית זאל נישט יוצא זיין. אבער לכאורה קען מען פרעגן, היכי דמי, וויאזוי רעדט מען דא ביי געמאכט קמיצה פון א מנחת מחבת לשם א מנחת מרחשת? אילימא דידע דמחבת היא אז ער האט געוואוסט אז ער ברענגט יעצט א מנחת מחבת. וקא קמיץ לה לשם מרחשת און האט אינזין ס'זאל זיין לשם מרחשת, כי מעשהו מוכיחין מאי הוה, who cares אז זיין actions ווייזן וואס ער האט really געטון, הא מעיקרא קא עקר לה, מיט זיין שלעכטע מחשבה רייסט ער אויס די action וואס ער טוט, ער איז עוקר בכוונה דעם מחבת לשם מרחשת, און די דין וואלט געדארפט זיין אז ס'זאל פסל'ן די קרבן, פארוואס זאגט רבי שמעון היות די מעשה איז מוכיח גייט די מחשבה נישט פסל'ן? אלא לאו, נאר וואס דען גייט מען זאגן ס'רעדט זיך דקסבר מרחשת, ס'האט געמיינט ס'איז א מרחשת, וקא קמיץ לה לשם מרחשת, ער האט טאקע געמאכט די קמיצה לשם מרחשת, וטעה און דא האט ער זיך טועה געווען, ס'רעדט זיך אז ער האט זיך טועה געווען, ער האט געמיינט אז מנחת איז א מנחת מחבת, אז די מנחת מחבת איז א מנחת מרחשת, האט ער געמאכט די קמיצה מיינענדיג גוט, לשם מרחשת. היות די מחשבה פון די כהן איז געווען בטעות, האלט ר' שמעון אז מחשבת בטעות קען נישט פסל'ן די קרבן. דא הכא דמעשהו מוכיחין עליו, די actual מעשה איז proof אויף די קרבן, איז דא עט עס ארבעטן, אבער הא בעלמא עקירה בטעות הויא עקירה, דווקא דא גייט די מחשבת טעות נישט פסל'ן די קרבן ווייל די מעשה פון די מנחה איז proof אז די מנחה איז נישט קיין מרחשת, היות די מעשה אליינס איז proof אז ס'שטימט נישט מיט זיין מחשבה, קען זיין מחשבה by mistake נישט פסל'ן די קרבן, אבער א צווייטע פאל ווען מ'רעדט וועגן קרבנות פון זבחים פון בהמות, די מעשה איז נישט מוכיח אויף דעם, איז אפילו א מחשבת טעות גייט זיין considered עקירה צו פסל'ן, נישט אזוי ווי רבה. ס'איז לכאורה האבן א קשיא פון רבה. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט לעולם דידע דמחבת היא, ניין, כ'גיי דיר זאגן ס'רעדט זיך אז מ'האט געוואוסט אז ס'איז א מנחת מחבת, וקא קמיץ לה לשם מרחשת, ער האט עוקר געווען און געזאגט איך האב אינזין לשם מנחת מרחשת, ס'איז נישט געווען קיין mistake. איי דקאמרת כי מעשהו מוכיחין עליו מאי הוה, דו האסט געפרעגט אויב אזוי פארוואס זאל אויב די מעשים איז אזוי הויך אזוי שטארק אזוי obvious פארוואס זאל נישט די מחשבה פסל'ן, ווייל רבה לטעמיה, רבה גייט לויט זיין טעם, דאמר רבה וואס רבה האט געזאגט אין א אנדערע פלאץ ווען עס מסביר דברי ר' שמעון אז מחשבה דלא מינכרא פסל רחמנא, א מחשבה וואס איז נישט obvious דעמאלס האט די תורה גע'פסל'ט די קרבן, אבער מחשבה דמינכרא לא פסל רחמנא האט די תורה נישט גע'פסל'ט, דאס הייסט אזוי אז איינער טראכט ביי א קרבן א מחשבה וואס איז נישט obvious אויב ס'איז שקר אדער נישט, האט די תורה געזאגט מיט דעם גייט מען פסל'ן די קרבן, אבער איינער וואס האט אינזין א מחשבה וואס איז obvious אז ס'איז שקר, ביי מנחת מחבת, און דו האסט אינזין לשם מנחת מרחשת איז so obvious אז ס'איז נישט קיין מנחת מרחשת, האט די תורה געזאגט ניין מ'גייט נישט פסל'ן מיט דעם די קרבן, היות ס'איז ניכר אז ס'איז א מחשבת שקר, קען עס נישט פסל'ן די קרבן, קומט אויס נישט געווען דא קיין מחשבת טעות, האסטו נישט קיין ראיה לגבי עקירה בטעות, טאמער ס'איז א גוטע עקירה אדער נישט. אזוי ווי, so רבה האלט אזוי ווי דער מאמר החכם, your actions speak so loud, איי קענט העיר וואט יור סעיאינג. און ממילא אפילו דו האסט א מחשבה לא טובה, במזיד, בכוונה, בלי שום טעות, מיט דעם אלעם גייט עס נישט פסל'ן ווייל די מעשים prove ט עס אז ס'איז נישט ריכטיג. נו, קומט אויס למעשה, אויב איינער גייט שעכטן א די כבשים במזיד לשם אילים, איז יעדער איינער מודה ס'גייט זיין פסול, דער בעל הבית האט נישט יוצא געווען. בדרך אגב, ער קען נישט דא זאגן אז אפשר מעשיו זאלן מוכיח זיין אז ער האט גענומען די wrong age, ווייל די גמרא זאגט שוין דף ג' עמוד א' אז צווישן איין יאר און צוויי יאר פון א בהמה איז not so obvious, ס'איז נישט אזוי קלאר די חילוק אין size און weight און ממילא there's no proof אז ער האט געמיינט עפעס wrong. יעצט אויב האט ער געשאכטן כבשים לשם כבשים און ער האט געמאכט א mistake און ער האט געטראכט ס'איז אילים, זאגט די גמרא סוף כל סוף לכולי עלמא דאס זיין כשר, ס'איז כבשים לשם כבשים האט מען יוצא געווען. איינער וואס האט געשאכטן כבשים לשם אילים און ער האט געמיינט by mistake אז זיי זענען אילים, דא איז די מחלוקת צווישן רב חסדא און רבה. רב חסדא האלט סוף כל סוף ס'איז געווען שלא לשמו און ממילא אפילו ס'איז געווען מחמת טעות לא יעלה לבעלים לשם חובה, רבה האלט היות ס'איז געווען בטעות זאגט מען נישט אז שלא לשמו איז, זאגט מען נישט אז ס'איז אזוי ווי שלא לשמו, עט עס זיין כשר און דער בעל הבית עט האבן יוצא געווען. אונז האבן דא גערעדט וועגן טעותים. אמאל איז דא א טעות בכוונה. מיר זעהן ס'דא א ספר בית הוראה, שאלות ותשובות בית הוראה, ס'איז דריי גראבע בענדער פון שאלות, actual שאלות זענען געווען אין א מאדערן בית דין אין ארץ ישראל, איך געדענק נישט ווי די בית דין איז, אבער א היימישע בית דין, א גוטע בית דין. די שאלה איז אזוי, איינער האט, ראובן האט געבארגט געלט פאר שמעון, ראובן דער מלווה, שמעון איז דער לווה. ראובן וויל נישט ס'זאל נתפרסם ווערן אז ער האט געלט, ער קען נישט אויסהאלטן אלע גמח'ן פון שטאט, ער קען נישט בארגן געלט פאר יעדער איינער, ממילא האט נישט געוואלט מ'זאל וויסן אז ער איז דער מלווה, האט ער געזאגט שרייב אריין די שטר אז לוי איז געווען דער מלווה. לוי געפינט אויס פון דעם, זאגט ער האלא ביסט מיך שולדיג געלט. איי ס'איז נישט מיין געלט, האסט געשריבן אין א שטר, האסט basically מיר געגעבן במתנה, האסט מיר געמיינט צו געבן במתנה. so וואס איז די הלכה? ווער וועמענס איז עס? למעשה האט דער דיין געברענגט א ראיה, די גמרא זאגט אין בבא קמא דף קב עמוד ב', פסק'נט אזוי חושן משפט להלכה אויך, איינער האט געשריבן similar צו דעם, ער האט געשריבן א צווייטנס נאמען, ווען די מלווה האט געזאגט צאל מיך צוריק די געלט, זאגט ער לאו בעל דברים דידי את, איך האב מיט דיך גארנישט, איך האב, ס'איז נישט דיינס, ס'איז גארנישט מיט דיר. זאגט די גמרא אבער למעשה אז די מלווה איז גערעכט און there's no, it's not an easy way out, ער דארף באצאלן. so ממילא די זעלבע זאך דא. ווייל ס'איז געווען, דו ווייסט פון וועם דו האסט געבארגט, און די reason פארוואס מען האט עס געשריבן אזוי ווייסט מען, און זאג מיר נישט לאו בעל דברים דידי, דו האסט פון מיר געבארגט, צאל מיך צוריק. מענין לענין, ס'איז געווען א איד וואס איז געווען אויפן וועג קיין אמעריקע, ער איז געפארן פון ארץ ישראל קיין אמעריקע, פאר ער איז ארויף, ממש פאר ער איז ארויף אויפן plane, האט די agent אים געפרעגט טאמער ער וויל קויפן travel insurance. פרעגט ער וויפיל קאסט עס? זאגט ער 25 דאלער. זאגט ער 25 דאלער פאר אזא קורצע נסיעה? נע, ס'איז נישט ווערט, there's no reason מ'זאל עס קויפן פאר אזא סארט סכום. כ'ווייס א גאליציאנער איד וואס איז געווען זייער זייער קראנק מיט יענע מעשה, שוין געווען discolored, איז געווען געהאלטן אפאר טעג פאר ער איז נפטר געווארן, האט ער זיך בארימט פאר א אייניקל, ער זאגט אים, איך וואלט יעצט געצאלט צו גיין אין מקווה, imagine א amount, 25 דאלער. על כל פנים, so, גלייך פאר, פארשטייט זיך גלייך פאר ער האט גע land עט, האט ער געהאט א heart attack. מען זאגט אז מען דארף טון emergency surgery, און עס קאסט 120,000 דאלער. דער זון פון דער traveler רופט אן די agent, ער זאגט ווייל איך דארף עס מיר א טובה טון, מאך די policy retroactively און זאל באצאלן. און איך בין גרייט אפילו צו באצאלן 50 דאלער, double. ס'האט געקאסט 25 דאלער, איך בין גרייט צו צאלן 50 דאלער. זאגט דער agent, איך בין נישט גרייט צו risk ן מיין גאנצע career, איך בין נישט אינטערעסירט, איך דארף עס נישט האבן. זאגט ער, ס'איז פיקוח נפש, ער האט נישט קיין געלט, און טאמער דו האסט גייסט נישט האבן די insurance, קען ער נישט באצאלן. זאגט דער agent, איך וועל גיין פרעגן א רב. פרעגט ער דער רב, טאמער מעג דאס טון, מעג איך בא'גנב'ענען פון די קאמפאני, פון די insurance company, כדי צו ראטעווען א צווייטע מענטש? זאגט, מען דארף זיך אוועקזעצן מיט א בית דין, ער וויל נישט אליינס פסק'ן. ערלעדיגט. זעצט זיך אוועק מיט א בית דין, זיי פסק'ן, זיי פסק'ן אזוי. מען דארף, מען דארף עס טון, דו מוזט עס טון, מען דארף עס טון, אין שולחן ערוך ווערט גע'פסק'נט even though עס איז אסור זיך צו ראטעווען מיט ממון חברו, זאגט תוספות אין בבא קמא, דאס מיינט אז ביסט מחיוב צו באצאלן. גנב'ענען צו ראטעווען איז מותר, ווילאנג דו האסט א מחשבה אז דו גייסט דארפן באצאלן. so אויב אזוי, גנב'ע פון די insurance company, מיטן חשבון אז דו גייסט צוריק באצאלן, און ממילא מעג מען עס טון. טו די שפיל די 25 דאלער, די 50 דאלער, whatever it is, אבער retroactively, און ממילא גייען זיי באצאלן די גאנצע claim. זאגט די agent. וואס? זאגט די agent, אין הכי נמי, מען דארף עס טון. וואס ווילסטו פון מיר? איך גיי צו א צווייטן, וואס? לאז מיך ארויס פון געשעפט, וואס האט דאס מיט מיר? האט דער רב געזאגט, איך וועל דערציילן א מעשה. ס'איז אמאל געווען א landlord וואס האט געהאט א אלמנה צו א גרושה, א צובראכענע משפחה וואס האט געוואוינט ביי אים, און זיי האבן נישט באצאלט פאר א לאנגע לאנגע צייט קיין rent. at a certain point האט ער געזאגט האלא, גענוג, גערופן די שעריף אין town, מ'האט ארויסגערוקט מיט אלע חפצים ארויסגעלייגט אין גאס. אביסל שפעטער איז ער געפארן אויף שביעות צום אמרי אמת, און דער אמרי אמת האט געהערט פון די מעשה, רופט אים ארויס זאגט אים האלא, ס'איז אמת די מעשה וואס איז געווען? דער האט נישט באצאלט. פרעגט אים דער רב, וואס איז מיט צדקה? זאגט ער, איך קען נישט נעמען די גאנצע מצוה פאר מיך אליין, זאל יעדער איינער אריינטשעפען די מצוה פון צדקה, פארוואס האט מען מיך מזכה געווען מיט די גאנצע מצוה? זאגט דער אמרי אמת, אז דער אייבערשטער האט דיך דאס געשיקט, איז עס א סימן אז דו דארפסט עס האבן, ס'איז דיין מצוה, האסט עס נישט קיין רעכט ארויפצולייגן אויף יענעם. האט ער געזאגט צום agent, דער אייבערשטער האט עס דיר געשיקט, האסטו נישט קיין רעכט צו טון. יעדער איינער זאל טון מיט די מעשה וואס ער דארף, it was for illustrative purposes only, און שוין. דאס איז די הייליגע משנה. יעדער זאל נעמען פון דעם וואס ער דארף, און מ'וועט גיין ווייטער. 100%. call me פאר איז א call me מאכט commission ווען ער refer ט ביזנעס צו מיר. anyway, דאס איז די הייליגע משנה. התמידין אין מעכבין את המוספין. א תמיד איז נישט מעכב די קרבן מוסף, ולא המוספין מעכבין את התמידין, די מוסף איז נישט מעכב די קרבן תמיד. די גמרא וועט שוין מסביר זיין what exactly we're talking about. ולא המוספין מעכבין זה את זה. די מוספין פון ראש חודש און די ימים טובים איז דא א certain amount פון כבשים, פרים און אילים, so טאמער ס'פעלט עפעס איינע פון די קרבנות איז עס נישט מעכב איינע די צווייטע. זאגט די משנה ווייטער א אינטערעסאנטע הלכה, לא יקטירו קטורת בבוקר, אויב האט מען נישט געברענגט נאך די קטורת אינדערפרי, מחציתה בערב, מחציתה בבוקר, מחציתה בערב, אויב האט מען נישט געברענגט די קטורת אינדערפרי, יקטירו בין הערבים, קענסטו ווייטער גיין according to the regular program, continue ביינאכט. אמר רבי שמעון וכולה, קען נישט האלב ביינאכט, נאר היות דו האסט נישט געברענגט אינדערפרי, געב די גאנצע amount ביינאכט. היתה קריבה בין הערבים, אמר רבי שמעון וכולה, היתה קריבה בין הערבים, טאמער מען האט פארפאסט אינדערפרי, האט מען געברענגט די גאנצע amount ביינאכט, די double amount. פארוואס? כ'ווייס נישט אויב עס איז א שייכות און נישט, מען וועט זען אין די גמרא, שאין מחנכין את מזבח הזהב, וויאזוי באנייט מען א מזבח הזהב, אלא בקטורת הסמים, נאר דורך די קטורת הסמים. so ווען ס'איז געווען די קטורת, ווען מ'ברענגט די קטורת הסמים איז עס א full שיעור וואס מ'ברענגט ביינאכט, זעהן מיר ס'איז שוין דא א precedence פון ברענגען א full שיעור ביינאכט. ולא מזבח העולה אלא בתמיד של שחר, וויאזוי האט מען באנייט דעם מזבח העולה מיט א תמיד של שחר, ולא את השולחן אלא בלחם הפנים בשבת, ולא את המנורה אלא בשבעה נרותיה בין הערבים, again די גמרא וועט שוין מסביר זיין וואס exactly מען מיינט דא צו זאגן. בעו מיניה רב חייא בר אבין מרב חסדא, רב חייא בר אבין פרעגט א שאלה פון רב חסדא, ציבור שאין להן תמידין ומוספין איזה מהן קודם, טאמער די ציבור האט נישט גענוג. בהמות צו ברענגען סיי פאר די תמיד של שחר און סיי פאר די קרבן מוספים פון יענע טאג, which one is gonna be, וועלכע האט א precedence, וועלכע האט א דין קדימה? ווייל סיי די תמידין זענען צוויי כבשים, סיי די מוספים זענען שני כבשים. so מ'זאגט שבת וביום השבת שני כבשים בני שנה תמימים. so טאמער ס'איז געווען נאר צוויי בהמות, מ'האט נישט גענוג פאר ביידע, וועלכע קומט ערשט? זאגט די גמרא היכי דמי, וויאזוי רעדט זיך דא? אילימא תמידין דיומיה מוספין דיומיה, מ'רעדט פון די actual טאג, לאמיר זאגן שבת אדער יום טוב, וואס חוץ פון די תמידים דארף מען אויך ברענגען כבשים פאר מוספים, פשיטא תמידין עדיפא, זיכער אז די תמידין זענען ערשט, ניהוו להו תדיר ומקודש, ווייל סיי ס'איז תדיר, ס'איז די תמיד איז יעדן טאג, און סיי זיי זענען געהייליגט מער, in other words, זאלסט נישט זאגן even though אז די תמידין זענען וויכטיגער פון די מוספים ווייל זיי זענען יעדן טאג, אבער זיי זענען שוואכער ווייל די מוסף איז א special הייליגע קרבן ס'איז לכבוד די טאג. זאגט די גמרא דער תמיד איז אויכעט מקודש, ס'איז נישט סתם א תמיד, ס'איז א תמיד פון שבת, ס'איז א תמיד פון יום טוב, אויב אזוי האט עס די מעלה פון מקודש as well, so ס'האט צוויי מעלות, סיי ס'איז מקודש און סיי ס'איז תמיד versus די קרבן מוסף וואס איז נאר מקודש. אלא נאר וואס מ'רעדט אזוי, מ'האט שוין גע'שחט'ן די תמידין פון היינט, נאר תמידין דלמחר, מ'רעדט פון די מארגנדיגע תמידין פון די צווייטן טאג, א וואכנדיגע טאג, און מוספין דהאידנא און די קרבן מוסף פון שבת אדער יום טוב. איז די ספק אזוי, צי זאג איך תמידין עדיפא פון די מוספין פון היינט, שכן תדיר ווייל זיי זענען every single day, או דילמא אדער קען זיין מוספין עדיפא דהוו להו מקודש, ס'איז א higher level קרבן, ס'איז א הייליגע קרבן, איז עס בעסער ווי די תמיד פון מארגן וואס איז נישט מקודש. אמר ליה האט רב חסדא געזאגט צו רב חייא בר אבין, תניתוה, לכאורה קען איך פושט זיין די שאלה פון אונזער משנה, אונז האבן געלערנט, התמידין אין מעכבין את המוספין, די תמידין זענען נישט מעכב די מוספין, ולא המוספין מעכבין את התמידין, ולא המוספין מעכבין זה את זה. נאר היכי דמי, וויאזוי רעדט מען דא? אילימא דאית להו אויב ס'דא גענוג בהמות, סיי פאר די תמידים און סיי פאר די מוספין, וליקדים, וואס איז א חילוק, האסט געפעדערט איינס פאר די צווייטע, it's not a problem, קענסט מעכב זיין וועלכע דו ווילסט ערשט, ס'איז נישט קיין issue. but is that right? והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מנין שלא יהא דבר קודם לתמיד של שחר, there's nothing וואס קומט פאר די תמיד של שחר. וויאזוי ווייסט מען דאס? ווייל תלמוד לומר שטייט אין פסוק וביער עליה הכהן עצים בבוקר בבוקר, גלייך נאך צוגרייטן די העלצער, וערך עליה העולה, זאל מען גלייך לייגן די עולה. so which one is the first one on base? וועלכע בהמה, וועלכע קרבן איז די ערשטע קרבן? די תמיד, די תמיד של שחר. ואמר רבא, זאגט רבא, פון דעם וואס שטייט העולה איז משמע עולה ראשונה, די עולה די ערשטע קרבן וואס קומט פון אלע קרבנות. אויב אזוי אז די תמיד של שחר איז די ערשטע פון אלע קרבנות איז זיכער אז מוסף זאל נישט זיין פארדעם. מ"ט עמוד ב', אלא פשיטא דלית ליה, ס'איז נישטא גענוג, ס'דא אדער פאר די תמידין אדער פאר די מוספין. שטייט אבער אין די משנה אז זיי זענען נישט מעכב איינער די צווייטע, קענסט מקריב זיין וועלכע דו ווילסט. ואי דיומיה, אויב מ'רעדט וועגן ביידע זענען פון שבת אדער ביידע זענען פון יום טוב, אמאי, פארוואס זאל מען נעמען וועלכע מ'וויל? תדיר און מקודש עדיף, דער קרבן תמיד וואס האט צוויי מעלות, סיי ס'איז תדיר און סיי ס'איז מקודש איז בעסער ווי די מוסף וואס איז נאר מקודש. אלא לאו, גייט מען מוזן זאגן מ'רעדט וועגן תמידין וואס זענען דלמחר פון מארגן, די מוספין זענען פון היינט. וקתני אונז האבן געלערנט שאין מעכבין זה את זה. אלמא כי הדדי נינהו זעה איך אז די היינטיגע מוסף פון שבת, די מארגנדיגע תמיד פון די וואכן זענען equal, האט מען פושט געווען די ספק פון רב חייא. אמר ליה רב אביי, האט אביי געזאגט צו רב חסדא, לעולם דאית להו, really איז דא גענוג סיי פאר די תמיד סיי פאר די מוסף. וליקדים, די שאלה איז, וועלכע האט א דין קדימה, which one גייט מען ערשט מקריב זיין? איז די קשיא לך, האסטו געפרעגט שלא יהא דבר קודם, ס'זאל גארנישט זיין פאר די תמיד של שחר, האסטו ארויסגעלערנט פון א פסוק, וועל איך זאגן, נישט אז ס'איז mandatory, מצוה בעלמא היא, it's a recommended act, ס'איז א recommended זאך, ס'איז נישט מעכב, די משנה זאגט אונז אז בדיעבד, אויב האסטו מקריב געווען די קרבן מוסף פאר די תמיד של שחר, איז עס נישט געווארן פסול וועגן דעם, מ'האט יוצא געווען בדיעבד. אבער מ'זעט דא אז אויב האט מען מקריב געווען די מוסף פאר די תמיד של שחר, בדיעבד האט מען יוצא געווען. ס'דא א שמועס אין שלחן ערוך, ס'איז יעדע שמונה עשרה פון שבת האט א special ברכה. right? ביי מעריב איז דא אתה קדשת, ביי שחרית איז דא ישמח משה, מוסף איז דא תקנת שבת, ביי מנחה איז דא אתה אחד. ווייל אויב איינער האט געדאווענט ביי שחרית אתה קדשת פון מעריב, בדיעבד האט ער יוצא געווען, למעשה האסטו דערמאנט שבת, you're okay, נישט געפערליך, האסט דערמאנט שבת, that's the main goal, האסט די main objective, דאס האסטו מקיים געווען, האסטו יוצא געווען. יעצט וואס געשענט אויב ביי שחרית האט ער געדאווענט מוסף? ער האט געזאגט אתה קננת אתה תקנת שבת, איז די שאלה יעצט וואס גייט ער דאווענען די נעקסטע שמונה עשרה, וואסערע שמונה עשרה האט ער יעצט יוצא געווען, האט ער היות ער האט אינזין געהאט לשם שחרית האט ער יוצא געווען פון שחרית ממילא זאג איבער די זעלבע שמונה עשרה נאכאמאל לשם מוסף, אדער קען זיין האסט שוין געזאגט מוסף זאג יעצט פון שחרית און האסט יוצא געווען. דער מחבר זאגט למעשה היות אונז זעהן מיר דא אז ווען מען האט מקדים געווען מוסף פאר די תמיד של שחר, בדיעבד האט מען יוצא געווען, ס'איז נישט מעכב, either one is good, אויב אזוי האסטו געדאווענט ערשט די מוסף און יעצט דאווען איבער א שחרית, און אזוי האסטו מקיים געווען אלע תפילות, נישט מ'זאל איבערדאווענען צוויי מאל מוסף, גייסט דאווענען ערשט מוסף. נאכדעם ווען מיר דאווענען שחרית. יא, we flip it. אבער ער האט געזאגט די גאנצע שמונה עשרה, נישט נאר די יא יא, די גאנצע שמונה, that's the main. די קאנטער רעדט נישט וועגן מוסף. נאכדעם, די ערשטע דריי ברכות און די לעצטע דריי ברכות. אבער די קאנטער רעדט נישט וועגן די מוסף אליין. ס'איז יענע ברכה. קומט נאכדעם. ס'איז א חלק פון די ברכה, פון די גאנצע שבת. וואס? די זעלבע שאלה איז ביי יעלה ויבוא, there's no change. Again, למשל. גייט איבער דאווענען א מוסף, דאכט זיך מיר, ניין? פרעגט אויב מ'האט געדאווענט, פארגעסן יעלה ויבוא, איינמאל ביסט אריין next נעקסטע מוסף, איינמאל האסט פארגעסן יעלה ויבוא ביי שחרית, און האסט שוין געדאווענט מוסף, וואס טוט מען יעצט? כ'מיין מ'דאווענט נאך א מוסף, איין טאג מ'דאווענט נאך שחרית. האט נישט יוצא געווען די שחרית. אבער וועלכע שמונה עשרה? וואס איז די צווייטע שמונה עשרה? וואס איז די צווייטע? מוסף איז דא יעלה ויבוא, פארוואס נישט? Anyway, יא, ask your local rabbi. תא שמע, לאמיר זען די שאלה. נאכן שחרית. תא שמע, לאמיר ברענגען א ראיה from the following משנה. די משנה זאגט אין ערכין, אין פוחתין מששה טלאים המבוקרין בלשכת הטלאים. ס'איז געווען א special שטוב, ס'האט געהייסן די לשכת הטלאים, דארט האט מען אוועקגעלייגט בקביעות כבשים וואס מ'האט שוין inspected פאר מום, אז ס'איז flawless, ס'איז נישטא קיין מום לצורך מקריב זיין פארשידענע קרבנות. So די מינימום וואס דארף זיין, די שטוב דארף זיין זעקס inspected קרבנות, כדי לשבת ולשני ימים טובים של ראש השנה, טאמער ראש השנה איז געקומען נאך שבת, זאל עס זיין גרייט פאר אלע דריי. אזוי שטייט די לשון פון די משנה. פרעגט די גמרא היכי דמי, וואסערע circumstance רעדט מען וועגן? אילימא דאית ליה אויב ער האט plenty בהמות, נישטא קיין מאנגל פון בהמות, תמידין, ס'דא גענוג פאר תמידין און מוספין פון שבת און פון ראש השנה, טובא הוו, דארף מען האבן סאך מער ווי זעקס, פארוואס איז גענוג זעקס inspected קרבנות? מען טראכט אריין די number וואס מען דארף האבן צווישן שבת און ראש השנה איז 22 קרבנות, ס'דא זעקס פאר די תמידים פאר די דריי טעג, plus נאך 16 פאר מוספין, אויב אזוי ווי קומט אריין די number פון זעקס? אלא לאו דלית ליה, מוז זיין אז ס'רעדט זיך ס'נישטא גענוג כבשים פאר אלע תמידים און אלע מוספין שבת מיט ראש השנה, זאגט די משנה, די מינימום וואס דארף זיין איז זעקס פאר די דריי טעג פון די תמידים. ושמע מינה, וואס זעסטו פון דעם? דו האסט יעצט א מינימום amount, האסט נישט גענוג פאר תמידים מיט מוספין. תמידין עדיפי, זעהן מיר אז תמידין זענען וויכטיגער, פארוואס? ווייל זיי זענען תדיר בעסער ווי די וואס זענען נאר מקודש. ווייל טאמער ס'איז מקודש וואלט געווען וויכטיגער וואלט מען געדארפט מקריב זיין די צוויי כבשים פאר שבת, חוץ פון די תמידין, לאמיר מ'וועט מקריב זיין צוויי פאר די שבת, און נאכדעם וועט נאר בלייבן צוויי פאר די ראש השנה, און נאכדעם די next טאג ראש השנה וועט נישט זיין גענוג, ווייל שבת איז מקודש מער פון יום טוב, און פון דעם וואס די תמידי ראש השנה זענען וויכטיגער ווי די מוסף פון שבת, זעהן מיר אז די יסוד פון תדיר איז די וויכטיגסטע, לכאורה האט מען פושט געווען די שאלה פון רב חייא. זאגט די גמרא לא, כ'האלט עס נישט קיין ראיה לעולם דאית ליה, אין אמת'ן רעדט זיך ס'דא גענוג כבשים סיי פאר די תמידין סיי פאר די מוספין. והכי קאמר, אזוי מיינט די תנא צו זאגן. אין פוחתין מששה טלאים המבוקרין בלשכת הטלאים, ס'זאל נישט זיין ווייניגער ווי זעקס טלאים that were inspected ארבעה ימים קודם שחיטה. In other words, די משנה האט נישט געדארפט זאגן אז מ'זאל, די משנה האט נישט געדארפט מ'זאל אוועקלייגן כבשים אין די inspection room נאר לצורך די קרבנות וואס דארפן האבן פיר טעג פאר דעם inspection פאר מ'גייט עס שעכטן. היות די איינציגסטע קרבנות וואס דארפן די inspection זענען די קרבן תמיד, אויב אזוי איז גענוג זעקס און זעקס only. דרך מליצה האט רבי דוד שמואל געזאגט די שוורים איז דא גענוג, אבער מען שיידט מען זוכט דווקא שלימים, similar צו די מצות, יא שוורים איז דא plenty, מען זוכט די שלימים, ס'איז obviously א א מליצה ווייל וואס? עס ווענדט זיך ווי מען קויפט, אבער ווייל א בעל מום איז פסול פאר א קרבן, אבער נאר די תמידים דארפן האבן די inspection, און מיינער, אזוי ווי וועלכע שיטה גייט דאס אז מען דארף inspect ן די קרבנות, בן בג בג היא, ס'גייט אזוי ווי בן בג בג, דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא, בן בג בג אומר. מנין לתמיד שטעון ביקור ארבעה ימים קודם שחיטה, וויאזוי ווייסט מען אז די קרבן תמיד דארף מען inspect ן פיר טעג פאר מען גייט עס שעכטן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק תשמרו להקריב לי במועדו, ולהלן, ווען מען רעדט וועגן די קרבן פסח וואס איז געווען דעמאלסט אין מצרים, יאמר והיו לכם למשמרת, מען האט שוין גענומען די קרבן די צענטע טאג אין חודש ניסן עד ארבעה עשר יום ביז די פערצנטע טאג, so די משמרת דארף מען טשעקן פון א מום, so מען האט inspected, so האבן מיר דא א גזירה שווה תשמרו מיט משמרת, דרש'ט מען א גזירה שווה צווישן פסח מצרים צו די קרבן תמיד. מה להלן אזוי ווי ביי די פסח מצרים טעון ביקור ארבעה ימים קודם שחיטה האט מען עס געדארפט inspect ן פיר טעג פאר מען האט עס גע'שחט'ן, אף כאן אזוי אויך ביי די קרבן תמיד טעון ביקור ארבעה ימים קודם שחיטה. קומט אויס ס'איז no proof פון די משנה אין ערכין אז די תמיד פון ראש השנה איז וויכטיג ווי די מוסף פון שבת, מען האט גארנישט פושט געווען סך הכל וואס מען האט געזאגט אז די קרבן תמיד דארף מען inspect ן פאר מען גייט עס שעכטן. אמר ליה רבינא לרב אשי, הני ששה, לאמיר טראכטן פאר א second, ס'איז נישט זעקס, שבעה הוו, ס'איז דאך דא זיבן, פארוואס דהא איכא דצפרא דתלתא בשבתא, לאמיר זאגן שבת איז געווען שבת, זונטאג מאנטאג איז געווען ראש השנה, now ראש השנה האסטו נישט קיין צייט צו גיין inspect ן נאך קרבנות, אויב אזוי דארף זיין דארטן א זיבעטע וואס זאל זיין גרייט פאר די נעקסטע טאג פאר די פרי זאל כאטש זיין א גרייטע קרבן. פרעגט די גמרא צוריק, ולטעמיך תמניא, אבער לויט דיר וואלט געדארפט זיין אכט, פארוואס? דהא איכא דפניא דמעלי שבתא, די ערב יום טוב גלייך פארנאכטס, ערב יום טוב ממש, האט שוין געדארפט זיין דארטן גרייט א קרבן, אויב אזוי די number איז נישט זיבן, די number איז אכט. זאגט די גמרא הא לא קשיא, דאס איז נישט קיין סתירה, דלבתר דאקריב קאמר, אונז רעדן מיר שוין, מען האט שוין מקריב געווען די תמיד של בין הערבים, ממילא די final count איז נאר זיבן. מכל מקום פרעגט די גמרא שבעה הוו, לכאורה איז די כבשים פון לשכת הטלאים געדארפט זיין זיבן, זעקס פאר די תמיד של שבת פון ראש השנה, plus one פאר דינסטאג אינדערפרי, פארוואס זאגסטו די שאלה איז נאר וועגן זעקס? אלא זאגט די גמרא תנא בעלמא קאי. די תנא וואס זאגט אז ס'דארף זיין זעקס רעדט נישט דווקא ביי א פאל פון שבת און ראש השנה, ער רעדט וועגן א גרינעם דינסטאג, זאגט ער אז ס'דארף זיין זעקס אינעווייניג. א סימן זאלסט וויסן פארוואס און וויפיל מ'דארף האבן, ומאי כדאי לשבת שני ימים של ראש השנה סימנא בעלמא. ס'איז סתם א סימן אז זאלסט וויסן איך דארף האבן גענוג פאר תמיד'ן פון שבת מיט צוויי טעג ראש השנה. bottom line, מ'דארף האבן זעקס קרבנות. זאלסט געדענקען גרינגערהייט זאג איך דיך, שבת plus ראש השנה. דהכי נמי כ'וועל דיר ברענגען א ראיה, דקתני ווייל אונז האבן געלערנט אין פוחתין מששה טלאים כדי לשבת ולשני ימים טובים של ראש השנה, אזוי ווי די number פון שבת מיט ראש השנה, ולא קתני עס איז נישט געשטאנען לשבת ולשני ימים טובים של ראש השנה, איז משמע איך נוץ עס נאר פאר א משל, שמע מינה האבן מיר טאקע א גוטע ראיה. סאו מ'האט גערעדט דא וועגן ראש השנה, וואס די שייכות ראש השנה האט מיט פורים. אבער די גמרא זאגט, היינו טעמא דשופר, היינו טעמא דמגילה, מ'רעדט דארטן וועגן ארויסנעמען שמא יעבירנו ד' אמות ברשות הרבים, זאגט די גמרא ס'איז די זעלבע reason פון שופר, די זעלבע reason פון מגילה, נאך זאכן, און ממילא דאס איז די שייכות צווישן די צוויי זאכן. נאר דער סאטמאר רבי רבי אהרן פון קרית יואל האט געזאגט, יעדער איינער פארשטייט, מ'קומט אהיים ראש השנה נאכמיטאג, מ'האט געהאט תקיעות, א עבודה פון א גאנצן טאג, טייל האבן געוויינט און אויסגעוואשן די נשמה, טייל האבן בפנימיות מקבל געווען א קבלות טובות, יעדער איינער האט זיין uplifting התעוררות וואס ער האט געהאט אין ראש השנה. ווייל דאס איז קלאר, אויב איינער קומט אהיים נאך די תקיעות without any changes, something איז נישט, עפעס האט נישט געקלאפט מיט די תקיעות. זאגן חזל, היינו טעמא דשופר, היינו טעמא דמגילה. א איד וואס קומט אן אהיים נאך קריאת המגילה, טאמער האט זיך נישט עפעס געטוישט ביי אים, על כל פנים ער האט געהאט עפעס א הרגשה בשעת קריאת המגילה, אזוי ווי קדושת לוי שרייבט אז די עצם קריאת המגילה, די עצם לשון, די פשוט פשט, די פשוטע ווערטער, אפילו אן קיין סודות און העכערע זאכן, איז גורם פאר א מענטש מקבל צו זיין די עול תורה. האט ער געזאגט, וואס איז אזוי special? די פירוש המילות פון די מגילה בשעת די אידן האבן עובר געווען די רצון השם, יא, מען האט געהאקט שטיקער דארט ביי די סעודה פון אחשורוש, בשעת מעשה, בשעת די עבירה, האט שוין דער אייבערשטער אנגעהויבן צוגרייטן די ישועה וואס גייט קומען נאכדעם, בשעת די עבירה, בשעת די סעודה ווי מען האט געזינדיגט, האט מען שוין געהארגעט ושתי, אסתר got into command, דאס איז געווען די אנהייב פון די ישועה. זאל א מענטש זיך אפשטעלן פאר מינוט און טראכטן, whatever דער אייבערשטער טוט, אלץ איז בהשגחה עליונה, אלעס ווערט געפירט בשעת די גאולה, אונז ווייסן נישט בשעת מעשה אפשר, אבער עס איז זיכער דא א השגחה עליונה וואס געבט אכטונג, so מען ליינט די מגילה, don't rush so much, מאך עס נישט קיין pressure, don't get overwhelmed, היינו טעמא דשופר היינו טעמא דמגילה, מען דארף די זעלבע התבוננות בשעת די מגילה, אזוי ווי ביי שופר בלאזן, די אייבערשטער זאל העלפן מען זאל אויפטון וואס מען דארף אויפטון, on that note, have a wonderful evening, א גרינגן תענית, looking forward זיך צו זען מתוך שמחה.